Juventude sira husi postu Dom Aleixo abertura Copa 30 de Agosto, hodi komemora loron konsulta populár ba dala 25. Prezidente Komisaun Organizadora Copa 30 de Agosto, Francolin da Silva Gusmão dehan, nu'udar joven tenke akumula joven sira iha postu Dom Aleixo nian, liuhusi Copa ida-ne'e. Aleinde komemora loron konsulta populár, mós parte ida atu hametin amizade no unidade entre joven sira, hodi minimiza violénsia iha rai-laran. Iha klubu hamutuk 19 mak hola parte iha jogu ida-ne'e, no jogu ne'e rasik sei hala'o durante fulan ida. Copa ida-ne'e realiza tanba inisiativa husi joven sira, no espera jogu ida-ne'e bele la'o ho di'ak no susesu. Nu'udar joven ida, komemora loron istóriku ida ba iha konsulta populár ne'ebé mak hirak liubá, ita partisipa, ema hotu-hotu partisipa hodi determina ita-nia destinu ba país ida-ne'e. Tanba ne'e, hanesan joven ida, akumula joven hotu iha área postu administrativu Dom Aleixo ninian, atu bele hametin sira-nia unidade no amizade ida-ne'e, nune'e sira bele hakribi violénsia ka bele redús númeru problema sira ne'ebé mak ba kotuk sai hanesan konsumu públiku ne'ebé sempre temi katak joven mak kriminozu, joven mak autór ba violénsia. Ho ida-ne'e, ami iha dia 3 de agosto de 2024, inisiativa ida-ne'e mai husi joven hotu-hotu, ha'u-nia reprezentante rasik, hodi bele anima amizade ida-ne'e, i bele hatudu ba iha ita-nia sosiedade tomak, liuliu ba ita-nia estadu rai ida-ne'e katak juventude hotu-hotu iha papél ne'ebé ke la hanesan, iha mós talentu ba iha desportu, hodi nune'e bele kontribui ba pás no armonizasaun iha ita-nia estadu rai ida-ne'e. Jogu ida-ne'e, kompetisaun mai husi klubu 19. I husi klubu 19 ida-ne'e hotu-hotu iha kondisaun partisipa no ohin abertura sira hotu-hotu prezensa. Durasaun jogu normalmente sei kontinua la'o to'o iha fulan ida. I ne'e sei termina ninia finalidade iha fulan Outubru nia laran. Ohin ida-ne'e iha abertura preenxe de'it klubu rua, kompostu husi klubu ho naran Sungokon FC ho King Kong ZP. Prémiu ba kompetisaun? Prémiu ba kompetisaun ida-ne'e iha, ne'e ami kategoriza ba iha tolu, primeiru lugár, segundu lugár i terseiru lugár, inklui mós melhores jogadores, melhores marcadores, i mós ba iha melhores guarda-rede. I ninia klasifikasaun sira-ne'e tuir ninia valór ne'ebé ke la hanesan. Sin, Copa ida-ne'e ami la hetan doadores ruma, ou la hetan orsamentu ruma husi estadu, maibé inisiativa rasik. Orsamentu sira-ne'e ami mai husi internamente entre joven sira-ne'e hotu, ho inisiativa rasik, fundus internamente, self funding, la hetan ajuda ruma husi doadores. Maibé espera katak ho jogu ida-ne'e ba oin ami bele iha vontade, hakarak duni, halo mós husu ajuda ba iha governu sira para hodi bele organiza jogu ida-ne'e sai boot liután. Reportajen Nove Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.